Okay, ang pangalan ng game, Kara Cross. Isa lang yung mananalong player yung may iwan, mananalo ng trick yan. Dapat ko ano yung lumabas sa ihagis ko, kapareha ng ihagis nyo. Pag hindi pumareha yung barya nyo, out na kayo. Ready? Ready! Kara. Pala desisyon na. Balik sa likod. Kara din? Oo. Cross. Out na. Cross. Bye. Hilala. Cross. Out ka na. Bye. Kara! Cross. Out. Bye. Bye. Out. Out. Ayan. Out. Oh. Oh. Kara. Balik sa likod. Cross. Out. Oh, cross. Kara. Cross na karon. Next. Hiniling mo eh. Okay. Balik sa likod. Cross! Cross! Kara. Balik sa likod. Umawi kami. Cross. Out. Bye. Ante Jose. Out. Nagikutan. Niyo. Kara. Cross. Kara. Balik sa likod. Ay, sana all. Cross! Balik sa likod. Yo. Okay. Next. Kara ulit. Kara. Kara. Bye. Cross! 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 Kara. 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 Kara! Kara! Cross! Kara! Kara. Balik sa likod. Up. Kara. Cross. Bye. Did you say lalangam? Kara! Oh. Balik sa likod. Bye. Okay na. Tatlo na lang sila. Ilan na lang kayo? Tatlo. Kara cross. Cross. Oh, dapat maka-cross kayo ha. Cross. Kara. Cross. Galing. Galing. Cross. Oh, Outside, outside, outside. Kulambo. Not counted. Pikat. Ah, out. Bye. Oh. Hintay, no Kara ata na ba ni Teren? Cross mo, cross, cross. Ah! Panalo. Mataga na mo.